Сывлӑх сунатпӑр сире хаклӑ тӑванӑмӑрсем. Пурне те ӑшӑ салам. Эфирта эсир ыйтнӑ юрӑсенчен йӗркеленӗ юратнӑран концерт. Пирӗн пата килсе ҫитнӗ ӑшӑ саламлӑ ҫырусемпе паллашар. Ырӑ кун, хисеплӗ редакци. Пире кун-ҫул парнелесе телейлӗ ҫитӗнтернӗ, халӑха юрӑхлӑ пулмашкӑн пилленӗ, пурнӑҫра хамӑр вырӑна тупма пулӑшнӑ юратнӑ аттепе анне, асаттепе асанне, кукаҫипе кукамай Канаш районӗнчи Калиновка ялӗнче пурӑнакан Николай Александровичпа Ираида Николаевна Качановсем авӑн уйӑхӗн пуҫламӑшӗнче 60 ҫулхи юбилейсене паллӑ тӑваҫҫӗ. Сумлӑ юбилей ячӗпе вӗсене ачисемпе мӑнукӗсем чи ҫепӗҫ сӑмахсемпе саламласа ҫыраҫҫӗ. Пирӗн атте авӑн уйӑхӗн иккӗмӗшӗнче Калиновка ялӗнче ҫуралнӑ. Шкул пӗтернӗ хыҫҫӑн икӗ ҫул десантник пулса хӗсметре тӑнӑ. Ҫартан таврӑнсан автоэлектрика енӗпе вӑй хурса ӗҫленӗ. Анне Ираида Николаевна авӑн уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче Вӑрнар районӗнчи Янгорчино ялӗнче ҫуралнӑ. Шкул пӗтерсен Вӑрнарти ял хуҫалӑх техникумне пӗтернӗ. Нумай ҫул Канаш районӗнчи Киров ячӗллӗ хуҫалӑхра выльӑх тухтӑрӗнче тӑрӑшса ӗҫлесе тивӗҫлӗ канӑва тухнӑ. Николай Александровичпа Ираида Николаевна 1980 ҫулта мӑшӑрланса ҫемье ҫавӑрнӑ, икӗ хӗрпе пӗр ывӑл ҫуратса ура ҫине тӑратнӑ, аслӑ пӗлӳ панӑ. Халӗ вӗсем сакӑр мӑнукӗпе савӑнса киленеҫҫӗ. Яланах ачисене, мӑнукӗсене ырӑ кӑмӑлпа кӗтсе илеҫҫӗ, ырми-канми ӗҫлеҫҫӗ, картиш тулли выльӑх-чӗрлӗх, кайӑк-кӗшӗк усраҫҫӗ. Николай Александрович пыл хурчӗсем ӗрчетет. Ачисене, тӑванӗсене, тус-юлташӗсене час-часах тӗхӗмлӗ пылпа сӑйлать. Ираида Николаевна сӗтелӗ ҫинчен вара тутлӑ шӳрпе, кукӑль икерчӗ каймасть. Эпир ачисем, хӗрӳшӗсемпе кинӗ, мӑнукӗсем, хаклӑ ҫыннӑмӑрсене чун-чӗререн тухакан чи ырӑ та ӑшӑ сӑмахсемпе саламлатпӑр. Пурнӑҫра пире аслӑ ҫул ҫине тӑма пулӑшнӑшӑн тав тӑватпӑр. Тулӑх пурнӑҫ, тулли телей, юман пек ҫирӗп сывлӑх, ҫемьере тату, вӑрӑм ӗмӗр сунатпӑр. Чир-чӗр мӗнне пӗлмесӗр пирӗн тӑван кил ӑшшине упраса нумай ҫул пурӑнмалла, ачасенчен, мӑнукусенчен пархатар, хисеп, юрату курмалла пултӑр. Вӗҫлеҫҫӗ саламне ҫыру авторӗсем. Ӑс парса пире ыра вӗрентнӗ, Ӑнӑҫлӑ кун-ҫул телей сунса. Ҫунатсем хушса ҫӳле вӗҫтернӗ, Пурнӑҫа вӗретнӗ хаклама. Ирсерен хӑран вӑранасчӗ, Атте-анне ӑшшине туйса. Кун-ҫулне тӑсасчӗ, пурӑнасчӗ, Куҫ шарши пек ӗмӗр упраса. Ӗмӗре тӗрӗс-тӗкел пурнасчӗ, Атте-аннене сума суса. Пит ҫинче йӑл кулӑ ҫеҫ курасчӗ, Инкек-синкек кайтӑр пӑрӑнса. Ирсерен ыйхӑран вӑранасчӗ, Атте-анне ӑшшине туйса. Кун-ҫулне тӑсасчӗ, пурӑнасчӗ, Куҫ шӑрши пек ӗмӗр упраса. Атте лартнӑ йывӑҫсем кашлаҫҫӗ, Пӳрт умӗнче пире пуҫ тайса. Ир тӑракан тутӑ пулнӑ теҫҫӗ, Аттепе анне куҫран пӑхса. Ирсерен ыйхӑран вӑранасчӗ, Атте-анне ӑшшине туйса. Кун-ҫулне тӑсасчӗ, пурӑнасчӗ, Куҫ шӑрши пек ӗмӗр упраса. Шурӑ ҫуртне хӑпартса лартаҫҫӗ, Ҫемьепе савӑнса пурӑнма. Йӑх тӑсмашкӑн ывӑл ҫуратаҫҫӗ, Асаттепе асанне пулма. Ирсерен ыйхӑран вӑранасчӗ, Атте-анне ӑшшине туйса. Кун-ҫулне тӑсасчӗ, пурӑнасчӗ, Куҫ шӑрши пек ӗмӗр упраса. Ирсерен ыйхӑран вӑранасчӗ, Атте-анне ӑшшине туйса. Кун-ҫулне тӑсасчӗ, пурӑнасчӗ, Куҫ шӑрши пек ӗмӗр упраса. Ирсерен хӑран вӑранасчӗ, Атте-анне ӑшшине туйса, Кун-ҫулне тӑсасчӗ, пурӑнасчӗ, Куҫ шӑрши пек ӗмӗр упраса. Ирсерен хӑран вӑранасчӗ, Атте-анне ӑшшине туйса, Кун-ҫулне тӑсасчӗ, пурӑнасчӗ, Куҫ шӑрши пек ӗмӗр упраса. Кун-ҫулне тӑсасчӗ, пурӑнасчӗ, Куҫ шӑрши пек ӗмӗр упраса. Куҫ шӑрши пек ӗмӗр упраса. Тепӗр саламлӑ ҫыру ман аллӑмра. Юратнӑ мӑшӑра, аннене, хунямана, кукамая Етӗрне районӗнчи Пушкӑрт ялӗнче пурӑнакан Ираида Степановна Чудаевӑна 63 ҫул тултарнӑ ятпа ӑшшӑн саламлатпӑр вулатпӑр ҫырура. Уйӑх пек ҫутӑ кун-ҫул, ҫурхи хӗвел пек ырӑ кӑмӑл, инҫе ҫул евӗр вӑрӑм ӗмӗр, куҫ тулли телей сунатпӑр. Сӗтелӳ ҫӑкӑр-тӑвартан ан татӑлтӑр, чун ӑшши нихӑҫан та ан иксӗлтӗр. Ӗмӗтленни пурнӑҫланса пытӑр, сӑн-питӗнче сар хӗвел шевли вылятӑр. Пире ачасене пурнӑҫ парнелесе тӗрӗс ҫул ҫине тӑратнӑшӑн ҫӗре ҫити тайма пуҫ. Эсӗ хӑвӑн ҫутӑ та ӑшӑ чунупа пире пурӑнма вӑй-хӑват парса тӑратӑн. Тӗрӗс канашсемпе сӗнӳсем парса пурнан пурнӑҫра пулӑшса пыратӑн. Эсӗ пурри кил-ҫурт илемӗ, ҫемье ӑшши. Ӗмӗр пурӑн савӑнса, пурнӑҫ илемне туйса, ачусемпе мӑнукусенчен хисеп курса. Ҫапла саламлаҫҫӗ мӑшӑрӗ хӗрӗсем, кӗрӗвӗсем тата мӑнукӗсем. Пахчара ҫуркунне каҫхине каҫӑхса пилеш ҫинче юр юрлаҫҫӗ пилеш кайӑксем. Шӑплӑха сас ҫурса таврана янӑрать. Хаклӑ тӑванӑмӑрсем, ҫакӑнпа пирӗн паянхи кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпир сирӗнпе тепӗр эрнекунччен сывпуллашатпӑр. Ырлӑх, сывлӑх, телей, ӑнӑҫу сунатпӑр сире чипер юлӑр. Тӗнчере.